يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد وآله خير الورى سجيا. واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Min salmini on siɓɓe amen tedduɓe wonɓe ngal dental meɗen Faamu Sii'a e Sunna fii Islaam. Haray menen kadi meɗen hewɗo lanndagol karamokooɓe ɓen lannduɗe ɗiɗi. Hay lanndugal aranal ngal yarli leeɓi bare e leeɓi ñaari, si woni e conci goɗɗo, si no juula. Si tawii le juulataa, haray ko honno on ti warata? Ɓay ñaari ji'ino ka galle, bare ji'ino ka galle. Yalli leeɓi ñaariiji ɗin woni ka tapi ka juuletee ɗon, maa ka conci on ti, maa leeɓi bareeji ɗin, ko honno woni ñaawoore muuɗum? Haray ko lanndugal aranal. Lanndugal ɗiɗaɓal, dammi ngi no anndaa ngi dagii ñaamugol, tew maggi no dagii. Haray ko honɗum woni tew dammi ngi e nder dammi, tere dammi ngi, ko tere henɗe woni dagaaki ñaamugol? Tew dammi ngi no fottana, no dagii ñaamugol. Kono no tere maggi on ko dagaaki, haray ko tere henɗe woni dagaaki ñaamugol, tere dammi ngi? Haray ko lanndugal ɗiɗaɓal ngal ni, haray men salmini on fow mooɗon. Surtout men salmini Seeku Muhammadu Ɓooyi Jallo, men weltani ɓe fotta, mi toriki Allah yo Allah weltano ɓe. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ay, mi heɗike ɗo lande ɗiɗi ɓe karamokooɓe men tedduɓe ɗo. Landal mettungal jaabaade, moƴƴi non, moƴƴi non, moƴƴi non. Landal aranal ngal, ngal mettaa jaabaade, sabu hiɗen anndi no ngal wi'etee, no ngal watti, no ngal wi'etee e Pular. Wano ko wi'etee e leeɓi ñaari e leeɓi bare, ɗun ɗon juulidetaake e muuɗun. E leeɓi ñaari ɗin e leeɓi bare ɗin, si tawii ɗi wonii e concol neɗɗo wonɗo e juulude on, julde makko nden ko bonde. Ammaa non ɗi wona ka tapi, no ɓe maakata ka tapi ɗi woni, si tawii woni hara ka o sujjata ɗon wonaa e hoore majji o sujjata, ɗun ɗon ko feere. Ɗun woni hara ɗi, wonaa si o sujjii ɗi nanngataa dula conci makko ɗin o immoda e majji. Hara hingo waali ka hoore tapi, kono conci makko ɗin memataa ngol, ngol memataa conci makko ɗin himo e julde makko nden. Tiinde makko nden sujjataa e hoore majji, ɗun ɗon bonnataa. Haray ko mahallu sujud, nokku ka sujjetee ɗon, ko ɗon haani wonde ko laaɓi, e nokku ka tere masajidu sabu'a on, ɗun woni ka juuɗe ɗen waaltoo ɗon, ka koppi ɗin waaltoo ɗon, ka hoore kolli ɗin waaltoo ɗon, ka tiinde nden sujjata ɗon. Si ɗii nokkeeli ɗoo ɗi wonii laaɓuɗi, conci ɗin wonii laaɓuɗi, salligi on wonii timmuɗo, julde nden wonii sarti may ɗon, haray fii tun ɗin ɗon no ka tapi ɗon bonnataa julde nden. Ammaa non si tawii non ɗee tere jeɗɗi memay ma on, maa ɗun o so manki ɗun nannga coññooka ɗun o immoda e leeɓi ɗin, tawi leeɓi ñaari e leeɓi bare ɗin ɗi waawetaake juulideede e mun, e ko ɓuri yaareede e mun e karamokooɓe ɓen ka fiqhu Ahlul Bayti alayhimu salam, haray ɗun ɗon waawetaake ɗumanneede e mun. Ammaa non lanndal maɓɓe ɗimmal ngal, ngal ɗon hingal metti jaabaade seeɗa, ko ɓe lanndi wonndema ko honɗun woodi e nder dammi, e nder maa tebbeeli dagiiɗi ñaamugol, wano na'i, wano be'i, wano baali, wano jawe, wano ko nandi, ko nandi ɗin tawata na ƴi'e arii tindinɗi dagagol ñaamugol ɗum ɗon. Yalla hino e nder ɗin ɗon kadi ko tawata hino harminaa ñaamugol? Haray hino woodi piiji buy nder ton ɗi hadiiseeji ari ittintini. Ɗum si ɓe inni ka qaa'ida ilmiya, ka reegeeji ganndal, ما من عام إلا وقد خص. Haray alaa règle générale si wonaa hara on non kadi o ittintinaama. Si wonaa woɓɓe kadi haray hay o qaa'ida ɗo kadi haray mo ittintinaa. Kono naa e ka philosophie wonɗen e naatirde e fii muɗum. Haray hay si kala ko généralisa, haray hino ton ko wiyetee exceptionnel. Hara ɗin non ko ittintinaaɗi e nder mum. Haray e nder dammol hino woodi piiji ton buy jantaaɗi, tawata ɗin ɗon ko ittintinaaɗi e ñaameteeɗi ɗin. Ella on ko woni wo goɗɗi ɗin, e haray hino hatonjini e waawugol pular, anndugol no tere dammol ngol wiyetee, fii yaa anndu ko no ɗum ɗon wiyetee ka haala pular. Haray ko ɗum ɗon woni goɗɗi ɗin no ton, on tigi anndaa no ɗi wiyetee e pular. Haray ɗen hatonjini e waawuɓe pular moƴƴi, ɓanginanooɓe en tere dammol kol nder ton ko honno terum bee, ko honno wiyetee e pular. No gasa si ɗum huttaama wallinaama ɗo, a inni ɗum ɗo ko honno wiyetee, tawa on tigi anndaa ko honno ɗum ɗo wiyetee e pular, ko honno ɗum ɗo wiyetee e pular. Kono hadiiseeji no janti wonde e nder dammol ko hino e makko ƴiiƴan, ƴiiƴan ɗan na dagiiɗan ñaamugol. Hino e makkol ko wiyetee kon coowo, coowo on na dagiiɗo ñaamugol. Hino e makkol ko wiyetee kon ɗaamum, ɗaamol ngol ko tawata si a gokkuno ɗaamum no waali ka hoore ka ɗuma ɗon ko ƴiiƴan tun woni nder makkun. Hay sa fecci kun nder ton tawa ko ƴiiƴan woni e nder mum. Ɗum non kadi wonaa ko ñaametee. Kono non kadi ɓen alqadib, wano ko wiyetee kon e awra dammol kol, woni ko kundinje ɗen ɗiɗi, woni ko qadibu ko sawru juutundu ndun, ɗum non kadi naa ko ñaametee. Kono non kadi ɓen ni e arrahimi, ko ɗum woni ka ɓikkun dammol kol wonta ɗon, ɓen ni ɗum non kadi aray wonaa ko ñaametee kadi. Kono non kadi kolce, kono non kadi e no joli e mun ga hadiiseeji goo kadi wano galaaɗi, wano leeɓi ɗin. Kono non kadi joliri e mun, no ton kadi ko wiyetee annukha'u, ka maniyu, e ɗum man ko wiyetee kon kiliyaaji, kiliije ɗen, ka maniyu on formotoo ɗon duñindira. Ɗon kadi, na ɗum non kadi wonaa ko ñaametee. Hino kadi e dammo ko wiyetee al-ghudad. Ɗum ɗo non on tigi anndaa ko ɗum ɗon wiyetee e pular. Kono ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e ko servata ƴiiƴan e nder ɓanndu neɗɗanke on. Hino wona kano ka daande, hino wona e ɓernde, hino wona e keeci, hino wona e nokkeeli buy e nder neɗɗanke on. Kono non kadi no joli e hadiiseeji ko wiyetee kon hirsirde nden, ɗin kambaraaji nayi taƴeteeɗi ɗon, ɗin ɗon kadi wonaa ñaameteeɗi kadi. Ko wano non kadi joli kadi e hadiiseeji ko wiyetee kon hahhande nden, nden kadi wonaa ñaameteende. Kono non kadi no woodi kadi dammo ko wiyetee kon alhadaq wal muthana wal khazara, e ɗum non ka tawata ko wonta ko huunde wonaynde e nder ngaandi, ka nder ngaandi. Ɗum non kadi no nder ngaandi ndin ton kadi ɗum on ko ñaametaake. Kono non kadi, woɓɓe inni hino añaa kadi ñaamugol ko wiyetee ko mbuso. Ɗum non kadi ko jeyaa non e ko añaa ñaamugol. Haray hino no ton kono ko wiyetee al ghudad on, ɗum non tigi anndaa no wiyetee e pular. Ko wiyetee alba'u on e hadak, ɗum non anndaa ko tigi wiyetee e pular. Inchallah, nde on tigi ɗaɓɓitoy fii mum wo kadi wo, e ɓurtay e ɓanginde ka dental ɗo, haray ɗum non fof naa ko jeyaa ɗon e ko ñaamete. Kono ko on tigi anndiri fii mum ɗo kon, haray ɗaamum kun, e awra dammol kol, e ka ɓikkun dammol kol wonta ɗon, e ko wiyetee kon e hirsirde nden, ɗin kambaraaji ɗon, e hahhande nden, e ko wonta kon ka nder ngaandi, wayta tawa o kundin hun. Ɗum non kadi woni naa ko ñaametee, naa ko ñaametee kadi, wacce non ƴiiƴan, non hasi on gola fii ƴiiƴan e coowo, e galaaɗi e leeɓi, ɗum non hewta haa o woolee fii mum. E ko wiyetee kon kadi, annukha, ɗum ko ko nokku ka ndiyan gorko on tummbondirta duñondirta ɗon, maa ndiyan debbo on ka duñondirta fii yaltugol ɗon, on nokku ɗon kadi, ɓe ɗon kadi wonaa ko ñaametee, hay fii haray no e nder dammolkol. Haray ko raɓɓinɗingol, haray naa ko woni e dammolkol kon fow tawata hino dagii ñaamugol. Kala ko annduɓe no ɗun ɗon wi'etee e ɗemngal Pular ngal, si ɓe arii ɓe inni wonde ɗun ɗoo, ɗun ɗoo naa ko ñaametee, haray on tigi no haani rentaade e muɗum. Haray ko ɗun woni ko raɓɓinirta ngal lanndal ngal. Haray nde on tigi hewre e ɓurɓe on tigi waawde Pular ngo anndi ko honno ko ko wi'etee godad, e ko ko wi'etee mashima, e ko nanta sifa ɗen inɗe ɗon, nde on tigi anndi no ɗe wi'etee e Pular woo, inchallahu, hewtay ka dental meɗen ɗoo kadi, yeeto jamaa on ko honno ɗun ɗun wi'etee e Pular. Min non, assalamu aleykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.